Meunan kah aneuk miet watèe ban lahé iklik. Bèk tatanyong tanyoe pakon iklik. Jawaban nyang geujaweueb nyoe dalam kitab nyang mulia nyoe. Ha, dalam kitab Tanwirul Qulub nyoe. Ha, kitab nyang neukarang lé aulia Allah, Syekh Muhammad Amin Al-Kurdi, neupeugah lé beliau, na ureueng tanyong bak gobnyan, pakon lé aneuk miet ban lahé iklik? Kèe-kèe nyang ka iklik. Rupanya, dudoe watèe geupareksa dalam Al-Quran, geupareksa dalam hadis, geupareksa dengan kejadian-kejadian yang ada, aneuk miet diklik gara-gara dia takut kegelapan. Nah, keujeuet aneuk miet nyan, 'oh watèe ban lahé imoe sabé-sabé, nyang teu'oh peuseungab meukeumai. Nyan inan hayeue ureueng inong lom. Han teu'oh teu'oh bah. Ureueng inong aneuk miet klik geuteu'oh tanda, nyan inan hayeue droen jipo. Sikula tan, sapeue han, tapi psikolog na bak droen. Nyan carông droen ngon dokto psikolog, ngon dokto jiwa carông droen. Tajok bak dokto, hai dong si. Idroen neuturi aneuk miet iklik nyang grai. Nyan teuka iklik nyan neucok ju, neupeuduek, neupeukrab ngon badan droeneuh. Ha, neupeuduek bak dada droeneuh, teungoh. Ka geuri iklik lom, droen teupeu peugah, nyoe hugôp, ka na seumanoe. Óh lheueh nyan iklik lom, ha, até iklik, até iklik sigoe treuk nyan, nyan jih puna nyoe hana mangat lé bayi. Ha, putra nan ka laén badan nyoe. Nyan neucok neupinah dari ayun neupeuduek dalam lumueng, seungab lom. Nyan ileumèe jiwa geukheun. Nyang neujok lé Allah Taala, keulembutan peurasaan nyan na bak ureueng inong. Tanyoe ureueng agam han tanoh. Nyan meunyo teukeudi iklik bak tanyoe, iklik layôn tapeuteubiet u luwa, lhèe goe tapinah tapeuteubiet tamong ka meuninggai. Hana ileumèe tanyoe, bèk tapeujarang-jarang droe, teungoh hase nyang carông gob. Ha, teuma hai tapike keu ma lawét nyoe, irumpok pasoe aneuk miet lam kardus irongi, yak kubah bak simpang jih, nyan na buet. Nyan kon ma hana peurasaan. Ha, meunyoe ureueng biet-biet han meunan. Pakon iklik aneuk miet, iyo ikeutupot. Pajan hana klik lé, até ka ubé-bé geutanyoe. Ka peungeuh. "Wa ja'ala lakum sam'a wal absara." Allah memfungsikan, memberi fungsi pada matamu. Watèe ban lahé mata tanyoe, mata na, tapi hana takalon sapeue. Pakon? Urat mata tanyoe gohlom meusambong ngon mata. Urat na gohlom trok ié urat bak mata putéh ngon mata itam. Hana taeu ngon peue meusambong ié bukon urat mata nyan, ngon ié susu ma. Ié susu nyan daripada ureueng agam. Maka jih bèk na peugah droen jipo, alah na kèe bi susu kon, meunyo hana ureueng agam nyan sapeue tan. Hubungan silaturahmi, meurajut silaturahmi nyang gèt, ngak gèt awak nyoe. Ka rayeuk, ka peungeuh, até ka peungeuh, nyan tanyoe kaya keu sapeue teuma. Ureueng ban trok lam kubu mandum klik. Nyan sama lagèe ban lahé trok donya, klik ilèe bandum. Eunteuk barô watèe ka geuwoe Mungkar Nangkir, barô jeulaih status. Meunyoe mo ka keu mo sabé-sabé, meunyoe seupôt ka keu seupôt sabé-sabé, meunyoe teukeudi maté ka keuh na cahya. Man rabbuka geutanyong, nyang teuh Tuhan. Makanya tanyoe ban lahé ka geupeuturi Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Nyan nyang geupeugah. Hai aneuk, nyoe kupeugah bak kah nyang bak aneuk miet cém-cém. Geuyue azan, geuyue peuingat. Tugas utama nyang na dalam dunia nyoe. Ata nyan neupundak lé Allah Taala di ateueh ma, di ateueh yah. Kon ateueh teungku. Teungku gobnyan na tugaih droe geuh. Nyoe nyang geupeubuet nyoe putra kerja bakti, menjaga hubungan silaturahmi, maka tolong dihargai.